Om, itu kah? Hah? ومن. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله، ومن لحق الإمام المحدث أي الذي بان حدثه. Adapun orang yang berjamaah, bukan jamaah itulah. Karena kalau imam bahadas, berarti apa hukumnya? Batal. Berarti kadada, kada jamaah. Nah, makanya bukan berjamaah lain لحق itu, bukan, makanya istilahnya لحق, kan? Menghubungi, menghubungi itu bisa berjamaah atau umpat di belakang, mengumpati nang kada sah, لحق. Barang siapa mengiringi si imam, handak dipadahkan bermakmum istilahnya kan. Misalnya من تبع, kan orang bahadas kada kawa diikuti. Nah, ومن لحق, barang siapa yang mengikuti, menghubungi akan imam yang berhadas. Nah, bagus suaranya dua, kaya semalam. Karaoke kada? Up kah? Semalam apa? Karaoke dia disuruh guru mau karaoke. Barang siapa yang menghubungi akan imam nang berhadas, الذي بان حدثه, yang sudah jelas hadasnya itu, راكعا, dalam keadaan rukuk, لم تحسب ركعته على الصحيح, kada sah rakaatnya atas sahih. Menurut kaul nang sahih. Nah, kenapa? في الجمعة, pada Jumat, وغير, غير Jumat, مع البناء على حصول الجماعة بالإمام المحدث, dalam kasus dianggap hasil berjamaah dengan imam yang berhadas. Nah, maka kada terhitung. Lah. Ni imam ngini nih bahadas, wayah rukuk, wayah rukuk bahadas, takantut mamalibung, jelas. Ni بان jelasnya lah. Am kada tahu kada apa-apa, Mat ai. Kada tahu takantut berenaian sidin. Bebau ai selanggaran. Ya tu disanam sidin, kada hakun bepadah, ditarusakan sidin. Aku jar marah haram asal jangan supan ha. Han gitu. Ih, pangarasan imamnya. Ini jelas imamnya sudah bahadas. Nah, jelas imamnya bahadas. Lalu inya mengikuti imam dalam keadaan rukuk, rukuk. Sampat masbuk, kada masbuk bahasa kita. Allahu Akbar, langsung rukuk inya. Nah, menghubungi imam tadi, imamnya kelam jelas bahadas. Maka kada terhitung rakaatnya atas sahihnya, tailah. Apa itu? Jadi راكعا itu لحق, لحق راكعا. Menghubungi itu wayah rukuk. لأن المحدث, karena orang nang berhadas, لعدم حسبان صلاته, orang yang berhadas tu tidak terhitung sembahyangnya, ولا يتحمل, ia kada menanggung, عن المسبوق القراءة, terhadap si masbuk nang datang dalam keadaan rukuk tadi akan bacaan Fatihah. Bahadas imamnya ya, Pak? Aku menanggung. Inya masbuk ni ada dua. Ada nang يدرك ركعة, ada nang kada memperdapati rakaat. Intinya orang nang kada sempat baca Fatihah, itu masbuk. Apabila inya bahubung lawan imam, sampat wayah rukuk imam, inya sampat batamu rukuk, berarti inya فقد أدرك الركعة. وإلا فلا. Nah, itu sahihnya. والثاني تحسب ولا حاجة إلى اعتبار التحمل. Kada dipandang tahammul sama, nang penting berjemaah dah, ranaya dah. Tapi pendapatnya lemah lah. Hah? Yang mana? Ya. Kaul nang mana hula? Kada sah, ya lah. Hah? Nang dimapakan siapa? Makmumnya. Kan kada sah rakaat kene. Imam dalam keadaan rukuk. Atau saurang mahubungi imam, sama-sama rukuk lawan imam dapat. Berarti saurang masbuk kada? Kada sempat baca Fatihah. Allahu Akbar. Rukuk imam, umpat rukuk. فقد أدرك الركعة. Kalau imamnya kada bahadas. Kalau imamnya bahadas, nah, maka dong imamnya bahadas, Kada kawa memikul, menanggung Fatihah yang kada dibaca imam saat rakaat pertama tadi. Nah, saat rakaat itu. Barangkali rakaat kedua sudah, rakaat ketiga kamu di luar sembahyang. Imamnya kada sing uduan, maka kada sah jemaahnya. Oh, makmumnya, ya, makmumnya. Mau kalau pertama batal, batal. Kan sudah tahu, tadi kan bana. Imamnya jelas sudah tahu nih, imam bahadas. Diikuti masih, dianggap masbuk seorang tadi, Fatihahnya ditanggung imam, seorang menganggap kayak itu. Kalau kita kalau pertama lah, batalnya. Batal. Karena kan apa, bukannya batal kada, bukannya batal kada, apa, kada terhitung. Nah, kada terhitung rakaatnya. Lam tuhsab rakaatuhu, mun batal kada. Batal kada. Jadi kena mulai rakaat kedua baginya tuh terhitung satu rakaat aja. Nah, tapi kan mubarakah tuh. Ya kalo, jangan batarus mengikuti imam nang kayak itu. Gerak-gerik, gerak-gerik mau maimbayi imam, imam kada rukuk, rukuk, sudah sujud, sujud, maimbayi kayak itu kan, mairingi imam, batal kayak itu. Li'annahu talabbasa bi'ibadatin fasidah. Apa? Yes. Tamat. Kalau rakaat kedua, kada apa-apa. Terusakan. Rakaat kedua aja, kaul kedua. Ini sahih kah tadi? Pertama tadi. Sahih lah. Matan tadi sahih lah, yang pertama tadi. Berarti yang kedua ini apa? Dhaif, lemah. Nah, kalau diikut. Kada masuk, kada masuk rumus jua lah. Ya kalo. Ih, nya kada barang, kada betetanggungan. Jadi kalau jadi garasinya jua ditarusakannya, kada batal jua pang. Cuman kada terhitung rakaat. Itu aja. Tapi kalau nya kada tahu, kada tahu pada imam itu bahadas, sah aja. Sah aja. Apa? Bes. Apalagi mata. Qala, nah, malam lah. Al-khamisu anis syurut, nang kelima daripada syarat Jumat, wa khutbatani qabla shalah, dua khutbah sebelum sembahyang, lil ittiba, karena mengikut Nabi. Qala fi Syarhil Muhadzab, sabatat salatuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da khutbatain. Ini salat Jumatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tetap, tetap sudah, arti tetap, kada berubah-ubahan. Ba'da khutbatain, setelah dua khutbah. Dua khutbah baru salat. Ruwiya wa rawa Asy-Syaikhani an Abi Umar qala, berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhtubu yaumal jum'ah khutbatain yajlisu bainahuma. Rasulullah itu adalah khutbah di hari Jumat, dua kali khutbah dan duduk di antara dua khutbah. Itu syarat lah duduk lah. Mana? Matiakan dulu kalau dinginnya, Dok. Ini pang teh. Sing, posisi, sing, posisi. Bes. Wa arkanuhuma, dan rukun keduanya, rukun dua khutbah tu khamsatun, lima. Hamdallah, hamdan lillah, memuji kepada Allah. Ya, alhamdulillah, ya, alhamdulillahilladzi, apa tuh? Ah, ya, kayak itulah intinya. Lil ittiba, kada mengikut. Wa rawa Muslimun an Jabir qala, wa kanat khutbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal jum'ah yahmidullaha wa yusni alaihi, alallah, al-hadits. Wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan rukun kedua itu bersalawat pulang atas Nabi. Nah, salawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'anna ma yaftaqiru, kaidah. Li'anna ma yaftaqiru ila dzikrillahi ta'ala yaftaqiru ila dzikri rasulih. Karena setiap ibadah yang berhajat kepada zikrullah, alhamdulillah tadi, maka berhajat jua kepada penyebutan nama Nabi, yaitu salawat. Kal adzan, kaya adzan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian wassalah, salawat, wassalah sembahyang, rukun jua lah salawat. Wa lafdhuhuma, bermula lafaz pujian alhamdulillah lawan salawat tadi itu muta'ayyinun. Nah, jelas adalah kama jara alaihi as-salaf. Pinjam apa? Pinjam, pinjam. Lapas yang lah. Lapas. Ya gitu. Nanti ini. Nah, ini. Tajam makanya. Udah mau. Ya. Ya. Ini jepit. Apa salah? Dikit lagi nah. Jadi lafaznya itu khusus kama jara alaihi as-salaf wal khalaf. Fayakfi, cukuplah alhamdulillah. Nah, alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah, cukup sudah ya. Nah, wal wasiyat usikum bittaqwa lil ittiba', rawahu Muslim an Jabir anna Rasulullah kana yakhtubu ala al wasiyah bittaqwa fi khutbatihi wa la yata'annu lafzuha, kada pasti, kada selalu harus lafaznya itu wasiat bittaqwa, kada perlu, ittaqullah kada perlu, kada perlu, kada wajib, ala sahih. Nah, sahih aja. Sahih aja. Lianna fardaha al-wa'du. Karena maksud ke gardaha, fardaha. Lianna gardaha, karena tujuannya, maksud dari berwasiat adalah al-wa'du. Nah, cukup dengan malzum daripada takwa apa? Sembahyanglah kalian, gitu. Lakukan perintah-perintah, hindari larangan-larangan, bisa. Nah, kepanjangan, nyaman takwa jua. Nah, wa huwa hasilun. Nah, itu wa'zu itu hasil bi ghairi lafzil wasiat. Fayakfi atiullah, taatilah kalian kepada Allah. Titik. Wasani, pendapat nang kedua, khilafus sahih, wuqifa ala zahiril hadis, sudah dikasih takwa ya. Kada kawa diganti-ganti nang lain. Wa hadhihi salasa, nang tiga ini arkanun fil khutbatain, rukun dua khutbah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ittaqullah. Kan? Wa rabi, rukun nang keempat, qiraatu ayatin, membaca ayat fi ihdahuma, pada salah satu daripada dua khutbah. La yu'ayyinuha, kada perlu khutbah nang mana. Nah, wa qila fil ula, satu qil pada rakaat pertama, khutbah pertama, wa qila fihima, keduanya, au fi kullin minhuma, wa qila la tajib, kan kada wajib jar. Nah, kita keduanya ya rajin lah. Di khutbah pertama ada ayat, khutbah kedua ada ayat. Lihat ya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya rajin ya lah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Ah, ada terus tak. Nah, kemudian dikit lagi lah. Wa fi wahidatin minhuma bal tustahab. Menurut kaul kedua ini, kada wajib sama sekali ayat itu, bahkan hanya sunnah. Tapi wasakatu an mahallihi, mereka itu diam daripada tempatnya, wa yuqasu bi mahallil wujub, dikiaskan di tempat wujub, wa alal awal, qala fi Syarh Muhadzab An-Nawawi, apa? Yustahabbu ja'luha fil ula. Sunat menjadikan itu ayat pada khutbah yang pertama. Al aslu fi dzalika ma rawa Syaikhan an Ba'an bin Umayyah qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u 'alal mimbar, adalah kudengar akan Nabi membaca. Nah, memang bukan hadis ini ya lah. Nah, tapi karena ada terlibat kasus Nabi, disepil situ. Nah, lalu hadis jua tah. Apa tuh? Wa ta'addu, makanya hadis tuh apa? Akwal, ahwal, bisa ya kalo. Wa nadu, dan memanggil. Sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u 'alal mimbar. Apa tu? Wa nadu ya Malik. Nah, itu. Wa ghairuhu bil hadis ad-dalla ala annahu kana yaqra'u fil khutbah. Wa dzalika muhtamal lil wujub. Nah, itu diihtimalkan lil wujub karena Nabi kada pernah tertinggal, selalu membaca ayat di dalam khutbah. Wa nadbu itu shadiqun bil qira'ah fihima. Nah, jadi nadbu kesunahan itu, mana sedang lah. Wa dzalika muhtamalun lil wujubi wan nadbi, lintah. Karena Nabi selalu rutin membaca ayat dalam khutbah, nah, itu mengandung kemungkinan bisa menunjukkan kepada wajib, bisa kepada sunat. Nah, wa shadiqun bil qira'ah fihima, dan layak-layak aja, patut aja dengan membaca pada keduanya, bisa di khutbah pertama Nabi atau di khutbah kedua. Nah, wa fi ihdahuma faqat, dan bisa pada salah satu dua khutbah saja. Nah, itulah. Nang pertama, kadang-kadang nang kedua. Intinya Nabi kada pernah tertinggal. Wa anis tsani al-ula. Nah, wa ayyana tsani, dan mentakyin nang kedua, al-ula, litakul qira'ah fiha fi muqabil du'a fi tsaniyah. Jadi al-aula lah. Wa ayyana tsani al-ula, mentakyin oleh kaul nang kedua wajib di sidin kita. Takyin ini di nang pertama. Supaya apa? Kalau Nawawi itu sunat aja lah. Supaya bacaan tadi memilantangi doa pada khutbah nang kedua. Nah, wa hakal wujub wal istihbab qaulain aidan wa sawa'un fil ayah al wa'di wal wa'id wal hukmu wal qissah. Kisah lah. Nah, jadi bisa aja ayat itu bebas matai. Nang penting mafhum, kawa dipaham. Mau janji ancaman, wa'id, ancaman, janji surga, janji neraka, wa'id itulah. Kalaunya wa'dun, janji baik, wa'id, janji menakutkan. Wal hukmu, tentang hukum. Nah, wal kisah, kisah bisa jua. Qala al imam, berkata Imam Haramain, wa yu'tabaru qawluhu mubhimatan. Diiktibar keadaannya itu ayat nang dapat memberi paham. Wala yakfi, kada cukup, lam, apa tuh? Summa kah? Ah, diam lah Allah. Fala yakfi samma, kada cukup di sana. Nadhrun wa in wa'ada ayatan wala yab'udul iktifa bi syartil ayat tawilah. Ya kah? Mana tadi, Mat? Qala al-Imam yu'tabar kaunuhu al-ayat li mubhimatan, memberi paham, fala yakfi samma, kada cukup di sana, nazrun, oleh ayat nang perlu dipikirkan, wa in adda ayatan, sekalipun membilang ke satu ayat, cukup satu ayat, tapi kada kawa dipaham. Kan? Wala ayatnya mutasyabihat umpama. Wala yab'udul iktifa bi syarti ayatin tawilah. Kada jauh kecukupan itu dengan sepotong ayat nang panjang. Ayatnya panjang, ya cukup sebagian. Lah. Nah, tapi nang penting memberi paham. Wal khamis, rukun nang kelima, ma yaqal ismu du'a lil mu'minin fid tsaniyah, yaitu pada khutbah kedua, apa nang doa nang terjadi atas itu doa, nama doa nang penting bagi orang nang mukmin. Fis tsaniyah ay kama jari isal qulu khalaf wa qila la yajib bal yustahab. Wa hakal khilaf qaulain aidan al murad bil mu'minin al jins asy-syamil al mu'minat bihima min ghairi bil wasit wa bi tanzil wa kanat minal qanitin wa qanit. Qal imam wa ra'aya kunna du'a muta'alliqun bil akhirah, doanya tu urusan akhirat, ghaira muqtasir ala autari dunia, jangan khusus dunia aja, mudahan kam sugih barataan, ya kada usah, surga jua berarti. Wa yukhassa bis samin ka an yaqula wah, wah, apa? Dan bawanya mengkhususkan dengan sami'in, khusus seperti mengata, apa tuh? Wa hukumullah, wa hukmullah, gitulah. Apa kah? Sami'in. Rahimakumullah kah? Kamu ngapa? Waw kah? Waw kah? Apa itu maksudnya lah? Wa amma du'a li sultan, nah ini bi khususi sultan, tapi muhadzab la yustahab. Mudahan Jokowi ngini, mudahan ngini Prabowo ngini kada disunatkan. Lima, tapi amun orangnya ada buat pihak. Kalau diumrahkan sidin. Kaya Mama Ijai mau umrahkan Sahrul, ya kala. Mama Ijai aja. Sip. Mama Zio. Ya. لما روى عن عطاء المحدث وفي شرحه: اتفق الصابون على أنه لا يجب ولا يستحب، والمختار أن لا بأس به إذا لم يكن فيه مجازفة في وصفه ونحوها، مستحب بالاتفاق دعاء للمسلمين وولاة أمورهم بالصلاح والإعانة على العقد والقيام بالعدل ونحو ذلك ولجيوش الإسلام، وفي الروضة بعض ذلك. Nah, itu masalah khilafiyah, masalah doa terhadap sultan tadi nah. ويشترط كونها عربية كلها، kullu rukunnya ti Arabiyah. Wallahu a'lam bishawab. Kena habis ketemu lagi khutbah ini bahasa Indonesia. Al-Fatihah. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.